aije. Batume mbateere engaro z'amaani munonga. Nimwija nimureeba talent ei yarugire. Talent ekaruga aha. Ninza kwikiriza muzeeyi wenka abaramutsye abasigara ninza kubanjura. Muzeeyi buuza ku bantu baffe banu. Abantu mwena abaija aha mukoro gw'omwana ogu, Swaleh Kacheche. Nyowe amaziina gangye nibayeta Ibrahim Kacheche, ninzaarwa Kakoba aha. Niinye Kacheche senior. Abasigara abaana boona Ibrahim Kacheche, Swaleh Kacheche, Sarah Kacheche, Amina Kacheche, niinye senior waabo. Mwebare kwija aha mukoro gwabo ogw'abaana aba n'okuba abantu barungi mukeefeereza obwire bwanyu. Ninsiima munonga aba Cruz Radio FM. Mwebare kukunda Swaleh n'abantu ba Pepsi Cola abamusiponsaringire na Aquafina mwena nitubebaza na n'abandi mwena twabebaza. Western side yoona abaija aha Mukama abahisye gye abagarureyo kurungi. Tureke kumara obwire, mugyende omu maisho. Bati omuteere engaro z'amaani munonga. Ogu ni maama wangye, bahuubireho kakye, just bahuubire. My beautiful mum. Ogu ni aunt wangye, Rema Moshi ni kansara Kakoba. Ogu ori aha rubaju ni uncle wangye, Issa. Muteere engaro z'amaani munonga. Ogu agaruka nomweta Kacheche Ali n'omushomesa abasajja barabo. Naye agaruka hoona n'omushomesa Rubega Muhammad ogwo takuruga aha Cruz FM naaba nampurikiza. Mwebare munonga kati eby'abazadde biwede tikokwe? Mwebare munonga kwija mwebare munonga. Mwasigara oha? Mwasigaza soiree? Aha twine MC Kacheche. Oh thank you thank you. So thank you so much Rhythm. Party! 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 Show! Tujane! Sa! One, two, two, let's go! Sure! Tujane! Let's go! One, two, let's go! Selector! Flex! Tujane! Let's go, we're blessed. Blessings! Thank you. Webare. Thank you. Hey. Wampakache, you say. Wampakache, hey. Wampakache, let's go. Tujane. Hey, hey, hey. Chocolate. Tujane. You're telling. Sibita. Hey! Hey! Ekibungo kiyiikayiika. Oh! Selector! Tujende! Sure! Success! Abasama, thank you. Webale, webale. Success, webale, thank you. Omusama, thank you. Webale munanga success. Fumita epere. Fumita. Fumita, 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 fumita. Belga. Fumita, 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 fumita. Tujana. Belga jangu. Na Man U. Tukokwe. Omupiira gwa Arsenal naki? Okay. Mike Dum. Gwe kyekyagenze nampa sabbuuni naye bwe kafuuka akatono kaba kaki kasabbuuni mwayonooneka. Ladies and gentlemen, bampita Mike Dungu okuva Cruise FM. Nze award winner wa Uganda yonna naki asinga okuweereza omupiira naki kakati. Ladies and gentlemen, sayiyejja wanikabootigamba yiyejja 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 yiyejja. Motoka kyekyowaasero nakuteeka nokujja okusanga Bukayo Saka, Bukayo Saka nakuteeka okusanga Martinelli. Wanikabootigamba yiyejja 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 yiyejja. Martinelli nakuteeka nokujja okusanga Gabriel Jesus, Jesus nakuteeka wansi wano eno. Saagala otulime, njagala ogera omupiira gwa Arsenal ne Man U. Ogezeeko gambe batukubye ggoolo olabe. Walayi munzise nga sinalangira mpira gwa Arsenal ne Man U. 9th December tulina sindi ku Las Vegas okuyingira 50,000 VIP. Twakasa ke yakolamu nakulabye table ya 800,000. Fifi Collections nakulabyawo table ya 800,000. Aquafina manager Davidson nakulabye table ya 800,000. John Wilson table ya 800,000. Bwe sigiguza manya tewazze. Kakati waneeno egujja okusanga Bukayo Saka, Saka nakuleka nokujja okusanga mwana mulenzi Martinelli, Martinelli nakuteeka makati waneeno. Wanika boti gamba kacaca yiyejja yiyejja wanika boti golo teyanywa. Arsenal neteeba Man U. Okay. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga hale. Nyina amani noza kwikiriza ngu nyina amani, nyina amani noza kukakasa ngu nyina amani.